Dwi yma ym Penrhyn Gwyr, sef y Gower Peninsula yn Saesneg. Penrhyn bychan yn agos iawn I Abertawe yn Ne Cymru. Nes I aros yn y mwmbls am 4 diwrnod efo fy ffrind. Dwi'm yn gwybod beth iawn di hwn, de. Alpacas, be di hyn yn Gymraeg? Alpacod? Alpacaod? A tebion ar gefn cerdyn post. Mae rhywbeth o adfail yn fanna, o gwarthag yn pori. Am le hyfryd ynde. A da ni ar lan y môr arall rwan ac yn anffodus erbyn neud y fideo yma, dwi'n cofio enw'r lle yma.